Executivo Trump de Aruba Partitora te deu uma entrevista exclusiva explica que o Reto Grande com a APA sempre te queda com ele tem negócio de cruzeiro da temporada de low season. Isso aqui da temporada que te corre for de meio de junho até com setembro. Pero setembro te trata e traga duro para trata de raia mais barco para visitar Aruba da temporada aqui. E luna di mei, juni, teco september, ta luna nanku den passado Aruba tabata haia 2 pa 3 barco, pero pa haia 2016 tin cos nan positivo. Actualmente pa 2016 tin proyecta 6-7 barco pa luna nan. E luna nan, la gano se llama nan slow. E luna nan, di high season, nos ta hopi yen, tin via parte di carga, nos stabilisa con nos, no tin lugar pa un barco crucero. Che sempre in feite non sta vendendo un no che mudamento a uo che mi tin full un lugar un spazio un container andava ta para available pa cruzeiro na una con uno spo high per 3 o 4 barco grandi di un solo dia den waf o la qual non sta tempo per esempio qua passa ultimo quinana gu toch non sta in 3 4 barco inviano sinca den bazen depende de size non spo in canande bazen andame con un tiki ma chiquito. E interesse di compagnia nan di barco pa bin Aruba ta grandi. Aruba ta e lo queda un prioridad pa hopi compagnia di barco. E interesse te, hopi bia ora con nostra sindaco e ejecutivo nan di linea cruzeiro, nan ta bisa nosco e demanda pa Aruba ta grandi. E hopi bia nan ta wak, como con nostra sina abou den south, nan ta purba di wak e otro isla nan tambe den vicindario, qual não por vai passou para ora não bem e caminha com antigo babinte em direção de Aruba não quer fazer uma visita na um ou outro isla na minha cercania des para nós esse aí também tem um dia outro reto não com e outro isla não de vicinário de Aruba está desenrolar passou para nós por acomodar o barco na mais grande como se preparar pero não nota vai bem para Aruba só e me envia porque precisa vou ter um bom número e tei non sta den demanda però non sta in cua che altro isla non sta e per sé non sta in accordo sarà che Puerto Ney tambe pa uac pa non scheda den mes un linea canando pa futuro pa non spor convence barco grande nei pa bin aquinana Aruba conosce barco nan cupa aienan ta 30 nos haf però aor lo conosce algun cambio. Si può vedere qua linea, un carnaval Royal Caribbean, Princess e Zuiderdam, di Holland American Line, e 4 in Engu, mi avviso che per anni stava venendo. Ora che non sta arrivando alcun nuovo, alcun anche di Europa, qual anche mi avviso che può diversificare il tipo di visitante che sta venendo, perché cada uno tem porta un algo differente, porta antes portava da raia para turista que tá bem para comprar souvenir e of buy un tour a oki porta ali para tornar ta exigir algo outro ando isso aí também é importante como puerto te enviar a botar só para infraestrutura pero para você seguir cresce e tá full e lá que me visa e outros stakeholders também me cresce bom mas por exemplo diversificar o tour que botar duna, bom conseguir duna mesmo tour, botar o bicambier. Para a TV Canal de 5, Amita Farabocout. Semestre evaluado em sua totalidade, a 2005 toata um bom ano para o barco no cruzeiro e para 2016 isso aqui lo sigue crescer.